Ita haree iha tinan hira ba kotuk, hanesan iha 2015 ida ba kotuk, ami sempre rona beibeik, iha parte ajénsia sira, parte ministériu sira mós ko'alia, maka ita-nia agrikultura ne'e subsisténsia. Ne'e katak ita prodús ba han de'it. Maibé agora, ha'u haree iha 2017 sa'e mai, ha'u haree katak timoroan lubun ida mós sira bele ona. La'ós ita ko'alia de'it kona-ba agrikultura subsisténsia. Maibé sira mós bele halo produsaun i bele mós esporta. Halo kanteiru ho modo ne'e fó benefísiu ona mai ha'u tanba ha'u iha ha'u-nia fatin, iha ha'u-nia hela fatin, ha'u aprende husi ne'e, ha'u bá halo fali iha ha'u-nia hela fatin. Ha'u-nia objetivu ba oin, karik ha'u aprende iha fatin ida-ne'e no ha'u hatene didi'ak, ha'u hakarak bele kria ka bele halo iha ami-nia munisípiu. Tuir ha'u-nia hanoin halo atividade hanesan ne'e, ninia benefísiu ne'e, primeiru, ba ita halo kria servisu ba ita-nia an rasik. No segundu, ita bele fó kampu de traballu ka fó servisu ba ema seluk atu bele servisu. No terseiru, ai-kulat ne'e tanba iha dehan iha proteína no iha karboidratu ne'ebé mak poténsia atu bele hasa'e imunidade. Programa Hadala nian, oinsá sira bele hato'o fali ba iha parte relevante sira. Ida maka envolve hamutuk grupu agrikultura sira, liuliu hanesan iha koligasaun agrikultura. Entaun, oinsá maka ita bele demonstra, ita bele kampaña nafatin ita-nia lian para parte relevante sira bele tau atensaun. Ida-ne'e mak durante ne'e Hadalan halo, i ami mós sente katak ami bele hato'o ami-nia lian liuhusi programa ka atividade ka kanál ida ne'ebé mak bele hato'o ami-nia lian. Tanba dala ruma ema la rona ami-nia lian, só tan hanesan joven iha liu kraik, entaun ami-nia lian ne'e nunka mais ema rona ka susar atu rona iha leten. Esperiénsia lubuk ida, tanba iha joven barak mak dehan hatudu katak dehan sira servisu la iha. Maibé ha'u no ha'u-nia kolega sira, ami hala'o atividade ida-ne'e sai hanesan ami-nia servisu. Entaun, iha ne'ebá fó nia rezultadu mai ami mak ami husi hakiak no husi iha halo modo sira. Entaun fó mai ami, ami hodi selu ami-nia eskola no iha hola ami-nia presiza, la presiza to'o iha inan-aman.